Chwng kok narwkha, tei chini Home Minister, chini borom gwnang Amit Shah ji, chwngno tamo hwnwi commitment rikha, aboni bisingtwi chwng tubunai chini Tiprasa dophano nai, tei Tiprasa dophano bwskangni kuchuk kuk lamao chwng twlangnani bagwi chwng swmai tangkha tei waisa haino hai jekunu political party phano je TPF no jesa kok sawi tongthung, TPF keboni sajakmano khnaya, TPF saichungni lamano naharnai, tei o Bharatiya Janata Party ni bisingtwi chwng success chobano tubui phunuknai. Abo se chini naharmung. Aboni bagwi ang chini bwskangni chini generation no develop khlainani, chini Tiprasa dophano, o borok dophano sinimung ri kwlangnani, aboni bagwi tabuk phano chini 184 jona bongsoni chini hayung nok, chini Raj family ni, royal family ni chini nuyung nok kwthang tongkho. O kwthang nobo chwng chini generation ni bwskango phiyok kwlangnani bagwi ang Tiprasarokno khorang tisa di hinwi sanai, khorang tisa phano chwng obo hai khlai ma tisanai je chini bwskango sabo sabo rajnitikni dandano tubuwi phaiwi tong, aborokno chini lamani chwng norwi ma rohornai hai se. Joto borokno sao, "Phaidi, phaidi, phaidi, thansa." Thansani bumungo tabuk zero level thana nai tongo. Kaisano chini bagwi develop tubunai, o develop sabo tubunai, chini Bharatiya Janata Party. O Bharatiya Janata Party ni bisingtwi tini TPF saka chwng khorang phaidi jotono chini Tiprasarokno chwng tabuk le tei buini tola toni diya, buini bwskango bui America rogo thangma hai Tiprasarokbo thangsi tong, bui England rogo thangma hai Tiprasarokbo thangsi tong. O develop no sabo khorang thai tongkha kwkai chini Bharat borshoni Prime Minister Narendra Modi sai tongo. Jani jani manthaino segwi nadi, jani jani manthaini bagwi choba khlaidi, phiyaba Tiprasarok o jorao buini uklogo kwlailaijak, nije bai nije bulainani sara tei khorang tisa laidiya, nije bai nije walainani sara tei khorang tisa laidiya. Tini swk jora Tiprasarok tamni bagwi kwlwk tongkha khai political mileage nalainani bagwi o katakuti chalaiwi, o buino sejalaiwi, o khoroksano khoroksa hamya hinlaiwi aswk simi se sana manjago. Phiyaba TPF obo hai bororokni yaphao kwlaiya, TPF khali Tiprasani develop ni bagwi samung khlainai. O samungni chobao no tini ang tei waisa chini Tiprani Mukhyamantri jino ang belai hambai ma yapharo, tinini chuno TPF no logi riwi, TPF ni samung bwtang rokno khlai chwbaiwi, o chobani lamao chuno success khlaina hinwi jora rimano. Bono bo paiphlaiya chobani chibai yapharwi, tini Tiprasa borok ayuk lokthung, chini TPF taibo kuchuk khlai samung khlai kwlang manthung, Bharatiya Janata Party long live, Tiprasa dopha long live. Jotono hambai, ani kok samano orono mwthagwi rikha.